Esto es una gran lluvia. Qué hermosa es la lluvia. Hacía unos cuantos meses que no llovía así fuerte como está lloviendo ahora. Mucha agua, mucha agua. Gracias a Dios por esta hermosa lluvia que nos has enviado este día martes. Nos encontramos aquí en la comunidad de Los Pomos, del municipio de Sabana Grande de Boyá, provincia de Monteplata, aquí en la República Dominicana. Se está cerrando la puerta de nuevo.